Soruya. Gazel. Sen niye kapattın? Ya ne yapalım? Bulamadım. Bak. Hadi ya abi. 2 dakika Gazel. bu arada. Gazel. Yok Gazel'le ilgili hiçbir şey yok ha. Abi baş harflerinden yapmıyor musun sen? Bir tane Gördüm düşümde seni. Yok öyle değil. Aşık oldum. Her sonra şeyi sevdim. ilerisinde Öyle değil, öyle değil. yapacağız. Döneceğim Mesela diyemez, şey sağa yapayım, döneceğiz. Emre'ye yapayım. Zaten görürsün. Emre. Ben sana söyleyeceğim. Emre. Abi ne kadar güzel şiir söylüyorsun sen ya. Vallahi helal olsun sana ya. Lan niye yapamıyorum lan? Ben çok güzel yapıyorum. Ne yaptın? Emre? Emre. Lan niye yapamıyorum ya? Dur bakayım. Açsın. Çok güzel Biraz camı yapardım. aç hava abi o yüzden. Sen hava al biraz ya. Dur Şule'ye deneyeyim bakalım. Emre ile gazel olmadı. Hadi bir şey. Vallahi ya. Şule. Emre de daha kolaydı Emre. Şule. Şanslısın benimle tanıştığın çiftler. Yok öyle değil ya. Akrostiş değilmiş bu ya, başka bir şeymiş ben de. Tamam öyle yapmayacağım. Tamam abi Emre, gazel şöyle okeyiz. Bunlarda Yok. sıkıntı yok. Yani başarı ya. Hala düşünüyorum. Yok ben artık başka bir şey düşünüyorum. Yeşil tabela Bak sağda. Five Guys falan var. Yok şurada ya. Five Guys bile var. Panda bile var. Chipotle ya. Abi etkinlik yapalım derken pizzaya yanaşmamız da yani şimdi. Abi pizza yiyip gideceğiz ya. Lan buradan o dönüşe... Acay oynar mı ya? Ağır kırma ne olursun Aç ya. kal lan. Kızmam ben. Vallahi Ya bak, çok rahat takılıyorum ama çok özür dilerim ya. Gülmek için yapıyorum ha. burayı tahmin. Şimdi Whole Food mu Whole Food mu? Whole Food. Yemek yiyoruz. Ağır kırma ne olursun Aç ya. kal lan. Pardon öyle. Bırakmıyorlar ki beni. Beni özgür bırakmıyorlar ki. Vallahi ya. Ekran gitti gazel. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Hakan abi o nasıl bir fırlayıştı ya? Gittin mi? Tekrar gittin ha. Buradan sıkısı
ne almış? Ya Emre. Gel şuraya tut ya. Adam ne almış? Ya biz kaymış abi. Ama doğru değil mi? Asıl sıkı değil mi abi? Ya bence çok olmaya da bilir çünkü boş giden oluyor. Bak şu boş gidiyor. Aynen boş gidiyor. Hayır. Tek parmağımla tutma. Aynen çok ne yapıyor? Kayıyor gidiyor böyle. Ben uzatsam edecek herhalde. Hal böyle yerde yapıyorlar. Bir bakalım hakikaten. Ne kadarmış? 5 dolar diyor. Quick Max 5 dolar diyor. Senin 37 dolar. aslında almıştım. Değer kaç? Değer kaç? Dolar. Bu iki kişi alır aslında. Aynen. Hadi gidelim. Sıraya şey mi? Hadi gidelim bir teleferik yapalım. Bence küçükleri daha uygun. Hadi gel. Şu renk. Şunlar. Evet evet. En kötüden koyarak geldi. Yani bu alanlar vardı belki. Ama leğenli adamlar zannetmiyorum. Daha profesyonel. Leğenler burası. Bence de. Adamlar profesyonel. Sen elinle leğenle gidiyorsun. Herkes böyle kayıyorlar. Bayağı eriyor. Ben kapattım çıktım abi. 6 kişi biniyor galiba. Hadi Biner canım. görüşürüz. Ha giriş burası. Bir şeyler atıştırdık biz. Nereden alıyoruz şey çıktı? Okey hadi sorun Hi, if abi. you purchase your tickets online, you need to redeem the purchase at the ticket window up front. Ticket alın demedim. Ticket alın gelin. Tamam sen bana bir bek. Ne kadar acaba uzunluğu? Bilmiyorum ki. Neyi buranın adı? Abi önce lavaboya gittik ya. Abi oradan yaparız dağın başında. Aha oradan. Evet kulakları var ya müthiş ha. Yalnız bak artık kulak mememle falan oynuyor ya. Nasılsın bir şey söyle. Allah'ını seversen ya. Ben çok seviyorum abi böyle oynamayı. Bu ne lan? Şimdi şöyle bir şey... Büyülke çekiyor, büyülke. O kadar aktivite sorup, o kadar teleferik yapıp, bilmem ne sorup, leğen almamız gerçekten zoruma gitti ya. Alacak mıyım peki? Alalım ben. İki kişilik leğene
Buraya 4 kişi binersek ucuza gelir bak. Leğenler 20 dolarmış. 2 kişilik olanlar daha mantıklı. Bunlar Aşkım. Kafanı üşüdü mü şapka? Falan ister misin? şuradan alıyorum şu şöyle. Şunu biliyor musun abi? Gençler ben size bir tane leğen alacağım. Sen bana biliyor musun? Ben bilmesem de size alacağım. Abi leğene çekinecek Allah aşkına. Ne istiyor? Boş ver. Öyle mi? Hep beraber Leğen çeksek kayılır mı? şurada bak şurada. Aşağıda Şule. Eve gidince sıcak çikolata yapalım. Ya problemi iyi artık yeter. Ha et alacağız. Ondan sonra... 3 kangal sucuk yeter mi bize? 3 kangal. 3 kangal sucuk bize yeter abi. Fazla bile. Ay pardon. Sen benim telefonumu çekiyor. Abi sen ne biçim sorular soruyorsun? Kamerası güzel şimdi biliyoruz. Tabii ki de çekme. Seni nerede çekmemi istiyorsun bu arada? Ben şurada hani çekmeni istedim çünkü Şurada çeksem daha iyi değil mi? Bence şu olur. Zeray çekin. Lan dur ters mi olacak? Ya yapıyorum işte. Ya. Vakumluyor sanki. Sen buna al, çekmeye devam et. Güzel. Çok tatlısın o yüzden. Bugün benim efkarım varlarım var. Değme felek, değme tenime benim. Hakan abi, Hakan oynuyor mu? Ona bir tekne vursan yarar mı? Yok. Arabanın arkasına oturduk mu burada kayarız. Evet. Arabanın arkasına bağırayım bunu abi. Yanlış tarafa gidiyorsunuz. Yanlış tarafa. Sola gitmemiz lazım. Sol tarafta ya kayak yerleri. Hadi gidelim abi. Elinizi cebinizden çıkararak yürüyün. Kayar düşersiniz. Ya yemin ediyorum ben bunu 10 dolara aldığım için 50 dolara vermek istemedim sadece. Aynen. Ya alıp gelmiş de olabilirler. Merhaba. Ben de baktım ona mı diyor acaba? Çıkın kayması güzel. İyi tatiller. Teşekkürler. Şimdi buraya niye çıkıyoruz diye baştan söyleyeyim de. Ha.
Bir de çıkacağız bir daha getireceğiz mi? Şimdi buradan kayın. O zaman sen onu çıkart ben tutayım. Yoksa sen öyle çıkmıyorsun. Sen de. Ha, sen onu mu tutacaksın? Çık oradan çık. Kayarız. Kendini çekiyor telefonla konuşurken. Hadi gidelim abi. Abi bak yerde bir tane beleş var. Hemen onu al abi. Vallahi. Ya el alemin. Al bir şey var. Şunu alırız kullanırız. You want me to try this time or you want me to do that? It can't go to your left. Yön yapılıyor mu? Yapacaksın abi. Şunu al, şunu al. Ayağına hadi. Ayağımla. Let's go. Allah Allah. Nasıl çok keyifli ya? Güzelmiş lan. Ha, bir tur daha kayılır ya. Bunda yere yatmak en iyisi. Aynen. Değil mi? Hızlandırıyorsun. Abi bir de kalori de yakıyorsun yani. Abi kayıyorsun ama bir sürü yol yürüyorsun ya. Akıl kârı değil ha. Aynen. Çocukken biz yağ tenekeleriyle kayıyorduk. Çocuklara bak. Çok güzeldi. gördün mü? Hasan abi, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu seneleri. İyi ki varsın.
Adnan abicim seni çok seviyorum. İyi ki varsın, iyi ki tanımışız seni. Nice mutlu senelere inşallah. Kocaman öpüyorum. Asiye ablamla ailenle kocaman senelerin olsun inşallah. Bir de geçmiş senelerin, gelecek senelerin geçmiş senelerin anlatılmasını Sevgili Adnan abi, iyi ki varsın, iyi ki bizimlesin. Doğum gününü kutluyorum. Daha çok güzel günlere hep birlikte yelken atacağız. Aa sen bizi mi çekiyorsun? Bak ya. Bak. Videomu çekmeye çalışıyor. Bak nasıl olmuş? Bak illa gıcık. Çektin mi? Sen ne düşünüyorsun Asiye abla? Konusunda mı? Tatil konusunda. Tatil konusunu düşünüyorum. Çok güzeldi, mükemmeldi, çok keyif aldım. Özellikle hastane kısmına bayıldım. Hizmet süperdi. O ekstra bir hizmet oldu. Kısmı bambaşkaydı. 100 verip 1000 almak. Senin tatilin nasıl geçti Emre'cim? Benim tatilim güzel geçti. Ufak tefek geç kalınmışlıklar olmuş olsa bile her şeyi çok iyi şey yaptık. Tarkan abi geçebilirsin. Sen de yeter bıktım senin kamerandan diye. Anladım. Bu videonun bahroru sensin. Oha. YouTube'a atacağım bunu. İzin var mı? Beni dava etme. Yok ya. Dava edersen biliyorsun ne olacak. Öbürde atma da bunu atayım sana. Aman ha. Eğer dava edersen ben Tarkan abiye yat aşağı diye mesaj at. Allah canım ya. Yalan mı abi? Tamam abi. Böyle yerlere geldiğiniz zaman mutlaka zincirinizde her şeyinizi takın. Ama bir bol olarak... Bir saniye dur. Problem olmadı. Kamu spotu. Zincirinizi takın.
Bilgisayar, printer. Değil mi? Aşkım bir sinek taklidi. Tam sen Evet öyle yapıyorlar. Sen oturdun sineği mi izledin? İzledim ya öyle yapıyorlar yani. Sinek gibi dedik ya. Selam arkadaşlar. Aynen. Bunda sen Aynen. tıraş olalım mı? İyi, bence Kızım var ya abi her şeyi var ha. nerede? Al bir çubuğu eline yine. Şunu eline aldıysa dikkat et bak. buraya gelseydik muhtemelen çok Beni çekmesin bu kamera. Ya niye sen gösteriyorsun? Şaka. Böyle aşağı inme değil de böyle birazcık daha. Yoksa ben beklerim canım, size beklerim. Ben de adamın peşine gidiyorum. Sen adamın, herkes kendi adamının Senin peşinde. adamın peşinden ben gidiyorum ya. Gerçekten mükemmel bir yer. kar yağmış. Şu an altımızda var ya şöyle kar var ha. Çok ha. Yemin ediyorum baksana. Nasıl anladın? Tamam mı? Bu aşağı korkuyorsun da. Ya Emre ya. O nedir? Sivrisinek. Sesini de yaparsın bence. Ama böyle kulağına geliyor böyle. Yaklaşıyor böyle bak. Dur bak şimdi bak. Uzakta ya. Sinek.